Мәктәпкә бара торған китап һорайым. Ә һин, Данил, нимә тип яҙаһың? Шәп машина һорайым. Хәҙер теләктәрегеҙҙе матурлап яҙығыҙ инде. Ә беҙ яҙа белмәйбеҙ. Эй, ошоларҙы улай булғас һүрәтен төшөрөгөҙ. Исемегеҙҙе үҙем яҙып бирермен инде. Ҡайҙа нимәләр төшөрҙөгөҙ? Хәҙер ошо конверттарға һалабыҙ. Мә һиңә конверт. Сәләм, бәләкәстәр! Һаумыһығыҙ, Гөлнәзирә, Руслан, Данил. Нимә эшләйһегеҙ ул? Ә? Һаумы, Лиля апай. Беҙ Ҡыш бабайға хат яҙҙыҡ. Хат түгел инде, һүрәт. Ҡайҙа-ҡайҙа нимәләр һорап яҙҙығыҙ быйыл Ҡыш бабайға? Машина, знактар, светофор, газель, милиционер. Шулаймы? Ә һин, Руслан? Һин дә машинамы? Ой, Гөлнәзирәнең һүрәте. Ҡалай матур итеп төшөргәнһең. Тағы алып килә алһа ярар ине лә. Хат барып етһә, алып киләсәк. Һәр халыҡтың үҙ Ҡыш бабайы бар. Урыҫтар уны кем тиҙәр әле? Ҡыш бабайҙы кем тиҙәр әле урыҫтар? Дед Мороз. Дөрөҫ, Данил. Ә американлылар? Санта Клаус. Афарин, белмәгән нәмәгеҙ юҡ һеҙҙең. Тағы ла әллә күпме исеме бар уның. Улар барыһы ла яңы йыл алдынан балаларға күп итеп күстәнәс, бүләк алып киләләр. Ҡыш бабай иң йомарт бабай, әйеме? Эйе, ә беләһегеҙме, Ҡыш бабай шыршы байрамы алдынан кешеләргә генә түгел, хатта хайуандарға ла мөғжизә бүләк итә. Китәле, әкиәт. Ышанмаһағыҙ, ана, йәнһүрәтте ҡарағыҙ. Эйе, эйе, Ҡыш бабай бүләктәрен бер балаларға ғына алып килмәй. Алып килдем тел асҡысын. Байрам менән һеҙҙе. Рәхмәт. Яңы йыл менән, Ҡыш бабай. Был кем, ә? Мин Ҡыш бабай. Туҡта әле, ә үҙең кем? Ҡарайыҡ әле. Ә, һин, моғайын, бөйрәкәйҙер. Шулай булырға тейеш. Иренеңә нимә булған, Сәлмәш? Мин ни, мин... Минең аҙыҡты сәлдергәнһең, шулаймы? Күҙем ҡыҙыла. Эй, ашаным да ҡуйҙым. Һүҙ бирәм мин. Иртәгә үк диетаға ултырасаҡмын. Көтмә, сәләм, хәлдәр нисек? Хәлдәр нисек тип дөрөҫ һорау бирҙең. Бындағы хәлдәрҙе мин беләм инде. Хәлдәрне, нимә тип һорағайның әле? Мин һаман да йүнләп осорға өйрәнә алмайым. Осорға теләгәс, өҫкә ынтылыр кәрәк. Ҡурҡма, Өкөш. Тиҙҙән бөркөт талпынған бейеклекте күрәсәкһең һин. Сәрби ханым, бигерәк матурһығыҙ бөгөн. Ысынмы? Былай ғына әйтәһегеҙҙер әле. Мин элекке һымаҡ йәш түгел хәҙер. Минән дә затлы бүләк алыусы юҡ быйыл. Аныһы дөрөҫ, Йондоҙ. Ҡайҙа китте әле ул? Һыйырҙарҙың башындағы ошо нәмәкәйҙәрҙе ҡайҙан алдығыҙ? Һыйыр түгел, бөйрәкәй. Былар минең мөғжизәле боландарым. Улар оса белә. Оса беләләр? Аһа. Осҡанда һауанан елеп кенә үтәһең. Шуға мин бөтә ергә лә өлгөрәм. Ҡайҙа әле? Мына һин хәҙер суҡлы бүләк һымаҡ матур. Ҡуҙғалырға ваҡыт. Мине сабыйҙар көтә. Туйғансы ләпелдәшеп ҡалығыҙ. Ләкин бының беҙҙең генә сер икәнен онотмағыҙ. На! Ҡыш бабай! Һеҙҙе лә байрам менән! Яратабыҙ Ҡыш бабайҙы, толомонда бар күстәнәс. Яратабыҙ яңы йылды, күңелгә йәм өҫтәгәс. Ҡарлылыу ҙа аҡ ҡойма, Ҡыш бабай ҙа аҡ толоп. Уйнайбыҙ ҙа көләбеҙ, бәхетле йомғаҡ булып. Ҡарлылыу ҙа аҡ ҡойма, Ҡыш бабай ҙа аҡ толоп. Уйнайбыҙ ҙа көләбеҙ, бәхетле йомғаҡ булып. Әйҙә һарайға, ҡыҙым. Улар менән барғым килә. Минең дә ныҡ итеп алғым килә. Эй, балаҡай, уны Ҡыш бабайға әйтергә кәрәк ине. Ә, ул тағы киләсәкме? Эйе, бер йылдан. Улайһа мин ошонда көтәм. Беләһеңме, бер йыл оҙаҡ үтә бит ул. Ҡыҙыҡай, һин лутсы һарайға инеп көт. Шулай һәйбәтерәк булыр. Ярай һуң. Ҡыш бабай минең теләгемде үтәйәсәк бит. Ул киләсәк бит әле. Эйеме, әсәй? Бәлкем, балаҡай, бәлкем, аҡыллы ғына йөрөһәң. Кикерикүк! Эй, хәйерле иртә, дуҫтар! Был мин, Сибәр Әтәс Батыр. Әтәс Батыр һеҙҙе хәҙер йырлап уятыр. Әсәй, бер йыл үттеме инде? Юҡ, балаҡай, йыл түгел, бер көн дә үтмәне әле. Бөгөн диетаға ултырып тормам инде. Бер, ике, остыҡ! Яңы йыл мөғжизәле яңылыҡтарға бай була. Күңелле һәм әллә ни күңелле булмағандарына ла. Яңы йылды ошо мәлгә билдәләүсе кеше алйот булғандыр ул. Ул байрам июлдә булырға тейеш. Ҡар булмаған, бөтә нәмәгә хаҡ төшкән мәлдә. Кәнисә. Осрашыуыбыҙға шатмын. Булат, сәләм балаҡай. Инәйеңде әп итеп ал әле. Шунан үҙең хаҡында һөйләп ебәр. Әйәттә. Һин ни бит әле? Уҡыуҙарың нисек? Ярай, уныһын аҙаҡ һөйләшербеҙ. Ҡара, ҡара әле, инәйең һиңә нимә алып ҡайтты? Ас әле бүләкте. О! Ә был һиңә, Басир, яңы йыл менән Париждан импортный кәнфиттәр. Ысынын ғына әйткәндә, Булатты инәһе лә, инәһенең бүләге лә әллә ни ҡыҙыҡһындырмаған. Ул икенсе нәмәгә талпынған. Нимә икән унда? Ҡара әле. Булат менән Бөйрәкәй бер-береһен тәү күреүҙән үк яҡын иткән. Ҡара әле, быҙауҡайыңдың исеме Бөйрәкәй. Һин уны тәрбиәләрһең. Сәләм менән Ҡыш бабайың. Һин Һин уға яңы йылға һыйыр бүләк итәһеңме? Юҡ, уны ысынлап та ҡыш... Һин бахыр улымды әкиәткә ышандырып маташаһыңмы? Ул теге хәлдән һуң былай ҙа күп нәмәгә ышанмай. Үәт, үәт, был ҡурҡыныс һарай уға гел янғынды иҫләтеп тора. Бында Булат өсөн бик хәүефле. Булат артыҡ бер нәмә лә уйламай ғына Бөйрәкәйгә эйәреп аҙбарға ингән. Булат ысынлап та аптыраған. Ой, сәләмәт бул. Ах, әттәһе. Сәләмәт бул ғына тип әйткәйнем. Ах, беҙ ҡапсыҡта ятмай шул. Эх, нишләнең һин? Ҡыш бабайҙан әрләнәбеҙ икән. Эх, бәлә, бәлә. Ҡайҙа Булат? Тағы ла бысраҡ һарайҙамы? Шундамы, ә? Нимә эшләйбеҙ? Инәйеңдәр килә ята. Йәһәт, бында. Булат, нимә булды? Бала өсөн бында ҡурҡыныс. Сабый алдында талашмайыҡ инде. Ярай, әйҙә өйгә. Йә кейемгә һарай еҫе һеңер. Кит, бында нисек йәшәйһегеҙҙер. Һаҫыҡ. Килештерә эш мейәһе. Фу, а! Ой, хәйерһеҙ. Бөйрәкәй матур ҡос ҡына. Тик теләге тормошҡа ашыр микән? Әллә инде дауамын иртәгә белербеҙ. Ә хәҙергә әйҙәгеҙ. Тороп тор әле, Лилия апай. Оноттоң даһа. Ҡыш бабайҙың адресын әйтмәнең бит. Эй, онотоп торам даһа. Башҡорт Ҡыш бабайын Ирәмәл тауында йәшәй тиҙәр. Сөнки уның бейек түбәһендә йәйге өҫөлә лә ҡар ята. Мә, яҙып бирәһең инде. Әйҙә, яҙам. Башҡортостан, Ирәмәл тауҙары, Ҡыш бабайға, Данилдан. Булды? Ә хәҙергә хушлашһаҡ та була. Һау булаһығыҙ, тыныс йоҡо. Тәмле төштәр күрегеҙ.